dương chìm xe bột bò sát tiêm bột xoong nâng cư miền ca chạp bà rõm trà ná chụp bộ khổng bì bật trái bày đọa này hay chìa rũm mà khởi anh khúc vọt tương ọc mần tơ miền ca khóa khá tê rừng bật trái bày đọa miền vọt lạc miền mà chọp bì chọp bày chọp buôn chọp của miền này anh đâm bày phong bình tâm rơi ca sạc xa đi sốt nè khởi anh khổng bì bật trái bày đọa anh chẳng dân được khởi đò nẹp rai khám ai dương chúm non môn môn miên phần đại tâm kê chú nát chế đàm để lộp bàn dô bà tê tục đạc bầm phót nông ca prai cùng bì bà trái bài đoạn đi hơi khám ai dương nơi tùm bọn à xì đi cứ prai chọp môn kê nhận đồm prai chọp môn kê hơi để bị xe bầm phót rốt khám ai dương bàn thơ bà lấy mặc kháng khám ai mặc kháng đại bà tê xe ọt toàn biên bà tê nát phơ nế hay là nâng đăng tham biên bà tê nà kì thơ đó nè bà nà ta sầm mai kà nâng cứ ọt tâm biên bà tê nà thơ đi biên bà lây bà kháng khám hay bà kháng nà nà krom ấy bàn sầm đại sầm kê chun nà trị đàm rư còn nè prai khám hay dùm xe tiết nâng bàn chật chọn rịp chọn thơ mách ai phía xa nâng miên liệt nà trâm trời hay chịp xe nâng cứ bệ nà mần trâm trời bệ nà ấy nâng cứ lục miên kà bà chôl miên kà bọ sài tiền sầm lên vịt sụ tiền ca tạ xe chôn được nông xịp hợp tạm đoàn chẳng được nông cùng bì bà trái bè đoạn ý có phía xa khác nơi nơi pra lệ gà bồ ràn nơi lại khác mình toàn bàn sơ kết bàn tay tụi bà chì giá nà có đói có chlòng cắt nẹ pra mà dưới chìm xếp này bà xoắn nâng tạm đoàn bò khu ôi mô tình áp hiếp ná nhìn đúng cùng bì sạch nà nâng vạch nà nô krom đề bằng hành bì ạ xo sạch chết sắp thân tạ chanh bì bà xoắn thường ọc ពីព្រោះមូលដ្ឋាននៃភាសាជាតិខ្មែរយើងក្រៅពីភាសាខ្មែរត្រូវមានភាសាបាលីនិងសំស្ក្រឹតនឹងជាមូលដ្ឋានសំខាន់មួយទៀតដែលមិនអាចអត់បានដោយសារតែភាសាខ្មែរយើងមានឬក្នុងការបង្កើតនឹងលក្ខណៈផ្សេងទៅរីឯភាសាបាលីនិងភាសាសំស្ក្រឹតនេះក៏មានមូលដ្ឋានក្នុងការបង្កើតផ្សេងទៀតព្រោះយើងប្រើប្រាស់ពាក្យសម័យពីដើមពាក្យយើងតិចទេតោះលយើងបកកើតពាក្យថ្មីប្រើទៀតដូចភាសាអង់គ្លេសអីភាសាគេរស់គឺបកកើតរហូតក្នុងមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំច្រើនពាក្យណាគេបកកើតទៅតាមតម្រូវការជាក់ស្ដែងដូចសម័យពីដើមយើងអត់តន់បកកើតកប៉ាល់ហោះអញ្ចឹងដល់ពេលគេបកកើតហើយវាត្រូវដាក់ឈ្មោះអីអញ្ចឹងពាក្យហ្នឹងវាត្រូវកើតថ្មីតទៅទៀតហើយពាក្យម៉ូសេដ្ឋកិច្ចច្បាប់នយោបាយអីពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងគឺតែបកកើតប្រើដូចអាយៈស្មៃយានអីគឺតែណែអ្នកប្រាជ្ញប្រសងយើងបកកើតតែញ៉ឹងណែបកើតពាក្យអយៈស្មៃយានឹងមានប្រើតែខ្មែរយើងទេណែហើយតាមសម្ដេចលោកមានព្រះបន្ទូលថាជនជាតិគេគេទៅសើយើងថាឧបកែរោពាក្យដាក់ឲ្យត្រូវហើយប្រុសឲ្យហៅងាយស្រួលទៀតណែនេះជាគុណសម្បត្តិដ៏ធំធេងរបស់ប្រសងដែលជាអ្នកប្រាជ្ញខ្មែរយើងហើយប្រសងក៏ទ្រទ្រង់ទំនៀមទម្លាប់វប្បធម៌ប្រពៃណីអក្សរសាស្ត្ររីឯកូពីក្បួនច្បាប់មួយចំនួនដូចសិភៅមិត្តភាសាបាលីកម្ពុជាសូរិយាទស្សនាវដ្តីពុទ្ធសាសនាមួយចំនួនសិតសឹងតែចេញពីប្រសងពុទ្ធសាសនាទាំងអស់ណាដូច្នេះជាមោទនភាពដែលអ្នកប្រាជ្ញពុទ្ធសាសនាយើងបានកសាងស្នាដៃអសរសាស្ត្រអសរសិលនិងក្បួនច្បាប់ទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីជាច្រើនណាសម្រាប់ជាតិសាសន៍ខ្មែរយើងជាមោទនភាពណាស់ញាតិញោមណាហើយក៏ថ្ងៃនេះញាតិញោមបានជាឧបត្រៃបិដកមកដាក់អីអញ្ចឹងតំកល់ទុកក្នុងវត្តវារាមហ្នឹងក្រៅតែពីការយកមកសិក្សារៀនសូត្រហើយក៏ជាការរំលឹកដល់ស្នាដៃរបស់ប្រសងអ្នកប្រាជ្ញខ្មែរយើងដែលលោកលះបង់កាយវិជាចិត្តអស់កម្លាំងកាយកម្លាំងបតីហ្នឹងយ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់ណាស់ញាតិញោមរៀបចំសភៅនេះមិនស្រួលទេញាតិញោមអានឧបត្រៃបិដកមកក្បាលហ្នឹងមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃជាប់ហើយប៉ុន្តែមកក្បាលដែលញាតិញោមកំពុងតកាន់អាននឹងមិនដឹងថាអ្នកប្រាជ្ញយើងធ្វើប្រហែលឆ្នាំញាតិញោមការប្រែគម្ពីរបត្រៃបេដកនេះធ្វើអស់40ឆ្នាំហើយប្រើរេជអស់3រេជមានរេជប្របាទស៊ីសវត្តរេជប្របាទរដំសេនុហើយនិងរេជប្របាទសរាមរិទ្ធ3រេជ40ឆ្នាំបានប្រែគម្ពីរបត្រៃបេដកចប់ហើយអ្នកប្រាជ្ញខ្លះហ្នឹងលោកធ្វើហើយហ្នឹងក៏លោកស្លាប់ទៅសគួតទៅម្លងអ្នកប្រាជ្ញមកថ្មីទៀតខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើបន្តទៀតរហូតដល់បានជាប់សពគ្រប់បរិបូរដែលក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រនៃសង្គមយានានេះជាលើកទី1ដែលបានបកប្រែជាប់ហើយបានដាក់ភាសា
chiết ruộng ai mặc kháng hay phải xa phần lấy mặc kháng ở cha mình tên bằng nhận đồng này hay có dân lại thuộc bọn chấm lại rụng lực được hơn đó phần liêm xâm đạch cục ăn ở tây tạc cao hay nâng đẹp ra dân khác để gọt lìa chạy sức khá bọt tới kia có hỏi về những bàn châu ruộng chùm này trong ca prai công ty phải bày đoạn này này hay công ty phải bày đoạn này chứ công ty sống khăn được trong Phật Sát Sá nhận đồng chỉ cần pi mối đây là rẻ xa nơi Phật Tử Vạch Chân Nạ đàm đại dân hào thật thê rồi Việt nơi không Phật Sát Sá nó bay anh chạy trên đi cài thông pí miền thê rồi Việt mối miền ai cha rẻ Việt mùi thế phải xa xa mạnh thơm bà đa đây là kê ưu xa hào thì tu tới thà hay là diện mà hạ diện nè bà nơi không chùm nào ông thê rồi Việt chứ dân hào thật thê rồi Việt ai cha rẻ Việt thê rồi Việt ní chi đi cài mối đây là đầm nó to, bụi to, quăng mau pi, bột đề ca đa âm được bọc bẹt tại mặt đón, cứ miền đây thang cầu pi vào ông bạn đi biển tới, miền ca chìm rong chìm ra, trường thô bên này để bắt đầu trên pi ca po được bọc support tại pi khổ, chẳng lúc chập bắt đầu tiếp chạm ở miền từ kia này để đắk nông đòi bẹt ra miền bềm hà ca sọp, cứ bềm hà ca sọp, nè hay cả nó cứ ôp thầm đòi bẹt bạt ở trên tổ, chẳng về để chập đầu từ kia này hay phím, cứ cầm Prasang chỉ thấy rã nâng nòm khía căn vô nâu ca sân kê dân lực tìm bùi nâng thôi chỉ cố thô vì nây trong ca bảo tệ bạc to màu tầm đó chẳng bàn cao vì nâng máu rồi hốt đoàn biên sân kê dân lực tìm bí còn nâng lực tự đầy đĩa sân kê dân lực tìm bấy nâng lực tự đầy đĩa đá cao mê rê tự bạc thò mê sáu hay cao máu bê đề bà mê hên đại trời chỉ cố nâng bạc thò mê sáu nâng nè hay nâng bà nâng sang kê ta thê rây nâng nòm vô bột không cần nạp nó cứ riêng trong sân kê dân em đồng tiền còn sân kê dân em lực tì muối tì pi tì bấy sắp tầm miên chùm luộc sân kê dân em lực tì buôn ấy ăn miên chùm luộc thì cứ lâu riêng trong láng không lấy đồng qua lập bộ sát xa nơi không bật tế xây lăng cả cái hào thà đầy đầy tạm vệ bàn là thuyết chứ thuyết đầy mà nó miên bạc đầy vô cả hòn chẳng trôi bì sân kê dân em nâng máu chập đam miên sừng kê dân em mối tiết cứ sừng kê dân em lực tì prang nơi không tự đây làm cả đài đòi miên ca chùm luộc rồi viên bè bị khổ sòn nâng bè bị khổ sòn nè chẳng chập đam miên chùm luộc nâng khlê rừng thô về này nâng khơi bà đi bạch khlôn khlê chanh bì bột đi cá chập đam miên sừng kê dân em lực tì prang nâng làm hay sừng kê dân em lực tì prang này hai kia sừng kê dân em đại bị xe hình xá cứ miên ca cho xe cho tùa xò làm đòi môn môn nâng cứ pra ca chong chạm thằng ọ sự may bị mốn nó nhìn ông ăn miếng phá tua sói phá cá trong chấm lục chấm mau thèm đón chấm đôi sự may cá lớn nơi bờ tây phù miếng miên bờ sông đời lục chấm bờ tây bị đoạn nắng có buồn bờ lòng đài hay phật bị nắng lục ăn khá lục chấm vì này sọt ăn khá lục chấm bờ sâu sọt ăn khá vì này nó bờ sâu nè tại ăn khá đời lục thì khá lục chấm chẳng bảy cùng pì nên tại mà đoạn nắng miên miên cá trong chấm nơi bờ tây phù miếng chẳng ai lấy sừng kia nè nó không sọc mai dương cứ chia sừng kia nè đài tìm muối cư dân bàn chập đàm thuê công ty nâng ở bàn trầm trâu lọ làm vấn đại công ty bị đám nơi không sạch ra sạch rất miền khá ca khóc tại đó tùa sò chẳng lộng vô phía xa bà lây nơi không có thể thay bà thể phù mê bà thể làng ca ấy bà thể thông thông phía xa ông lê dân á vô mập tiền tọt cho mùi khí hơi chập đàm tự xe ở trâu kia phía xa bà lây nè ạ cà rạ vi rốt ấy nâng bạch hay bà tọc mắt bàn chập đàm prai màu đâm bay của mọi miền ca khliên khliên rồi viên phía xa đằng là hay cao bình nâng có chui ra xa tục nâu à xa xa khám ai dường nà đài là khám ai dường bàn prai màu chìa xa khám ai tốt bây chìa tập chìa phía xa bà lây cái đôi prai màu xa bà lây cái đôi bà nâng vi tùm nàng ai à xa xa chìa đô bọc khám ai dường hay nâng à xa xa nà đây là trong sạch trường nó biến sạch trường chia đoại xem xe chia đàm phùa chẳng là lớp mà mình vây ngay thế về vừa lê dân khách mà phép năng lực dù bị sở rạ xâm khăn này ca co sang và tay bởi đoạn nó thả tao xâm khăn dạng đôi một đây xâm rạp xâm cung khám ai dường hay mình mến tay xâm cung khám ai dường thế áo ta chia bật tế đầy căn phút sát ná cùng bị bởi tay bởi đoạn này xâm khăn này nè bà nó còn tha nực nông thê rồi Việt dân dân căn vô cùng bì bà trái bệnh đó tam rồi dễ bà thê rắc đây lô thơ thường kê dân nè rì ai à chà rồi dễ Việt rư còm hà dân đôi nhìn nông lọc hình bà xong sao linh tam vọt chân vọt ấy nâng á nơi tị bê nơi tị ấy nâng miền mà hà dân miền về chà rạ dân đây chà đám nâng lô miền cùng bì khá lô vô bì nông cùng bì thê rồi Việt đang tử tại cùng bì khá tiết cứ lô tay nì buồn làng thơ mày tay nì buồn sạch rương làng thơ mày chẳng ครูគេមកមួយចំនួនមួយចំនួនហ្នឹងគេរៀបចំ
câu cùng nết câu tu sanh ấy bắt thay bắt thoi tiết đòi mình làm an từ lớp Phật đại ca đó bảo ông sập tề dân cái hai tha a cha dạy việt nó cứ miền này tha câu cùng nết này cả ông rồng này không bày đọ bảo kê nó cứ bị miên ca tay đi quân vì cua cha bảo kê nó mang cái hai tha cha dạy việt dân dân ca từ đây chia ra nó nhìn nhóm đại dân ban khai đặt xa nơi cùng pi bắt tay bày đọ đại chia Phật ở bạt đó bảo Prasanna sam Phật đời ắt biến hiện cai hiện bình loạn ấy từ chia khâm sa sen từ rồi từ tam tức chật ở chia sải thôi chơi tiền bây giờ này cùng pi bắt tay bày đọ này tìm mui cùng pi bắt tay bày đọ chia cùng pi câu rồi bảo Prasanna ca tay nhập quân tập hợp miền trung nữa hay xong bây giờ cầu pi cùng pi bắt tay bày đọ miền tập hợp sen tiếp miền cùng pi sen tiếp đôi chia thạc tha đại ca độ đại ca sa ra ti pa ni ấy tập hợp đại bình duol từ lơ vì này bảy đoạn bình duol từ lơ sơ tan là bảy đoạn bình duol từ lơ phải hạ bị tham bảy đoạn cầm pi từng ao nút chia cầm pi làm đắp làm đào ấy máu bắt tọp pi bắt tai bảy đoạn bắn té cầm pi để thông chỉ câu để dân cua vô thôi chỉ câu trong ca kết bị chia làm này trong ca sắc xá để chặt thai chỉ một đại ca nó cứ cầm pi bắt tai bảy đoạn nó tạm đoạn cầm pi bảy đoạn chia cầm pi câu hai miền cầm pi thạc tha bình duol cầm pi câu là ở nghề duol hay ạ thạc cả thà đại phần duôn nâng bịa bịch ạ thạc cả thà nâng khá chia bốt đại cả ạ thạc cả thà khá chia ạ rà hòn đại cả chia bịa rà bà rà hòn ưu thọ đôi chia sử mây bốt đại cá lập rà sử mây xa bốt bóng xâm đầy kiệt thà ấy mùi tới đôi ạ ta hay ạ ta nào nè thao chân á chân bây giờ bóng xâm đầy kiệt thà nâng hơi thì khổ từng lãi ạ toàn duôn lê bóng chạp đam phần duôn và thay em tiệt đây cái này bọn bình duol và thay tiền nó cứ chỉ ạt thạc thà đây bình duol tới nâng kiệt thà đây rồi bảo bọn bắt tay về khắp thì khổ từng lái từ sáp bọn mà kiệt thà hay ạt duol nằm từ đây nó từ xua pre hàn non từ xua pre mâu cẩn liên từ xua pre sợi bọt chẳng pre sợi bọt lúc bình duol từ đây nâng máu thì khổ từng lái nằm từ đây nó mà tu pre tham tam phốt bọn trong từ tu thà nâng cứ trầm trời hải chẳng từ đây bình duol là bảo về thề ra từng lái bắt thay đôi pre mà hai cái chai như này chỉ đào nâng cứ cái chặt chỗ tha chi bậc hết ạt thạc cả thà đại cứ bình duol từ lơ bột đại ca chẳng phải ạt thạc cả thà nó cứ chia từ đây bình duol từ lơ bột đại ca ai chia bột đại ca là bậc Prasanna Sampot ai chia đại ca là bậc Phật Arahan tương lai đại chia song xa viện nè chẳng anh nâng tụ bay chia miên ạt thạc cả thà đại ca lúc đại ca bình duol từ lơ cùng pi bậc trai bậc đạo cả đói bận là bảo an tha ao vô cùng pi bậc trai bậc đạo chia cầu cùng vô ạt thạc cả thà chia cầu bà thạc cả thà đầy ca nụ đầy ca thạc cả thà bà rà hòn cho đầy ca nụ đầy ca bà tọc mà tiết mình bà gọt thà chìa bà rà hòn xa xa thế vì ai miền cổng bì khá miền lìa cho lòm miền ca tự xê ấy bà chênh bà chô là mấy tiết ở nâng tờ tàm nâng chân tớ bàn tay cứ cổng bì bày đoạn chìa cổng bì chìa cô lưng không bà ta xa nhận nhóm phơ ấy ra bà cái chìa nè khóc trâu dương mách rốt thầm mơ cổng bì bà trai bày đoạn đồ dương rằng ấy nó chuộc này tam online chơi mui cho mui bởi dương cửa rốt bà Phật Sasana vô cổng pi bà trai bày đoạn chỉ câu công tơ dễ bị rương xong hết phật tập công pi bà trai bày đoạn dương mày vẫn bởi dương dễ bị chiết khmai xin chiết khmai bà tê khmai dương có tơ tập miên tập niêm lo vọt bà thô bà bây nấy câu ca bà dương bùi xền chẳng phải để Phật Sasana mà chôn cho mui nâng dương dương mơ tha cái lấy na để ai xăm bà tiền nè bàn thưa ọt ai bạc bò tự đó Phật Sasana phong hay còn mình ai bạc bò tự đó chiết sắc mai dương phong bởi dương từ group Phật Sasana đó bẩm plan chiết mai cháu là nó còn mình trầm trầm đây hay bởi dương từ bẩm plan Phật Sasana cháu đời rẻ xa thấy giờ đi chiết mai dương nó còn trầm trầm đây dương mơ thà tá pi nó ai chôn nè bà lo na bàn hay dương mơ Phật Đề Ca ai vô mà thôi chỉ câu cùng được nông ca đi chăm và tây dương ao miết thì cái tóc miền ca áp bị vót miền sông tập hiệu bị mạch bà pi nước thơ tình chân mong nhận nhộng và Phật Sasana mới nhận nhộng Phật Sasana mà nơi khmai xê ta nơi thay xê nè nơi khmai dân nè mô ta xạ phê cơ vẹn tao ta đó thay nạ mô ta xạ phạc vạ tổ đó bê tơ Sri Lanka nạ mô ta sờ chân nông mà nè mô nó sờ bị đó ông bán chọc nè mô là ngày chân với ớt đôi khía nhận nhộng mà tùm niêm tùm lọp vọp và thô phê này nơi khmai dân bố sạc bàn nơi Lanka bà bố hơi sắc thì lên rọp àng chúa nơi khmai dân đã pi đời thamai chẳng xóm giờ rồn niềm bà nhát bù hái ta đã chúa bật lấy mùi tiết xóm tệ bà lào nơi bà tế Sri Lanka bê đề chô tự bù hái chúa xóm rái cái cho bà kê bà chúa bật lấy nâng chia chúa bà chăm khuôn tay mà đó chẳng bê đề sắc tớ nâng tờ nơi gà lấy nha chúa nâng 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 bà chi nâng kê đăng thay ô chúa đi chúa bật lấy lô nâng lọ bù hái hay mấy bàn sạc
cái chọc rọp rồi chắc ban chia miền tất khác gọt sắc phi cái này nâng gọt tận nơi ta thật đồ khẹt sắc khẹt bắt đồ bóng ta thật nơi cái bóng trà mà đồ chú bộ đồ tự cầu ở cái đồ bị chia tạ sinh nhiên là ban sắp bất cứ nào ấy mau chú bộ xâm rai vinh à nâng ban ai rốt nơi cho mùi kệ bàn bấm chân kia ọt rọp rồi bần tế bởi bu hơi chân học trời dân bách nhận dông kìm sơ bạc cán đi cái thật thơ mấy ở tận nơi lô tư cái sân là thật bởi thật khó hỏi chạp vô ta đã không khen chanh bởi bánh lô cũng đàn nâng ấy cứ kì lơ cùng lăng chất ơi miền để bu và lỡ nơi trời lăng cá con để bu mình chả ra bởi màn đi nè hay bởi tích mai dân pram bởi bùi mơn ong hay bởi nơi lăng cá tích á tích bởi chì chuôn kì có bởi chì chuôn kì phải bởi liền đi ấy đấy bởi tích tôi bởi tay còn thân để bu khi nó tích bởi nó tích nó cứ vô chất tổ đạo rừng sát nà nâng lọ chả ra chẳng chả ra bởi nhận nhôm tha dương nè cờ rốt giả lãnh bởi bởi sát nà xong ở vô bởi trái bởi đoạn chứ cồn công dây tờ tam bởi xa bọc luôn này bởi dương cờ rốt lãnh bởi sát nà nâng bởi nà không bởi sát nà nâng dương mơ tha cùng rất nà đầy dương ai vô màu áp bì vọt bởi tế chết dương bán cùng rất nà đầy dương vô màu sắm ráp ăn vật trong chế độ bảy trăm ngày dược bàn dương rồi ngay năm nay dễ thô bây giờ hòn tràn bể chỉ thô đại dương thôi ở bàn đòn chẳng năm nay chưa tiền này đại cổ phong dễ nó thôi ở bàn đấy bây giờ dương phải vô cái này thảo vô tới tận thô bây giờ hòn cổ đất bây giờ hòn dương bệnh cổ đất dương phải thôi chôn về bị bệnh anh dương anh dễ ở vô bàn á bây giờ dương công từ bậc khoa mà đúng nào từ sắm ráp bây giờ hòn trong chế độ nâng bậc bậc khoa bàn theo bạn đi sai nơi ngày nó là xong to từ thiết nên không nó chết sửa lãnh chết sửa ốc chết sửa nãy chết sửa nãy ấy xong bây tật mà từng bây bóng mong côi lơ kê xong đánh thua nhận nhôm đó mình toàn ăn ốc hay ná nhận nhôm nâu ngày ná thở ý mà hộp mình nó có chẳng ảnh mấy nhận nhôm nâng ngày nhận nhôm lưu tật chẳng ảnh xa ảnh màu tiệt hay ảnh đại lưng mà tật chuyện nâng ngày chút lưu tật chẳng ảnh nhận thở ý vì nó chết sửa lãnh chết sửa ốc chết anh chẳng chẳng dân lị dây thua bình dù lạc bạn tái ao chụp rơ thả tái cầm đặt na để dân ai phải bạt bàn hơi lực tập chặt nghề tề chẳng dân đã căn bột na cha mời chụp bán na nhìn đom cùng pi bật tai bị đọt chìa cồn report môn năng bọn phải đi biên tới bọn phải làm nhà thả ao vô thô vì đây chìa kêu được bọt nẹt từng lại mình phải làm ao vô là na mà để chìa kêu ấy vô lấy nhóm bảo tôi bây chìa vô là năng thôi chìa kêu riêng vì là năng cái đó bạn là vô kêu nó tập tiêm toàn thì mới thô đại chúng các kêu nó khối đắc nam tới cái lại khó đại chẳng dừng vô thô nó phải tay về đó ăn bớt cù đằng nằm kho ớt nè tầm khăn mình tin cái lại năng nhận được chẳng cùng pi phải tay về đó này tầm khăn nó nhận được co sang người bàn trà ông chẳng tới bên cái món đằng hai vô mà tôi chảo lưỡi ớt ăn nó nhận được nè ngay đằng hai ôi đằng hai miền bàn ăn là thế ớt là linh nè ngay chọc cái đây mình chọc cái đó ở bàn ăn phải và sâu na và rô dừng ăn tới nó nhận được buộc nòng phải tay về đó nó miền cái lại khắp và bàn ăn mình chưa bên xong bạn đi xài hay ăn tới mà rương biến sạch rương thôi nhìn đồng bắp sâu chắp pi lấy đập buồn tới nó cứ biến rương sạch rương pro sạch ăn tới hay còn biến chỉ cái tệ biến chỉ cầm đất ấy lo lo nó đang tràn hay mùi tiết ra rạp bây giờ này cầm pi bắp trái bị đọt mấy thứ mang dây thà cầm pi bắp trái đó chỉ cồn ta mới bây giờ ấy cầm pi bắp trái bị đọt nè cầm pi bắp trái bị đọt bay chạy tới chỉ bay cầm pi sầm khánh biến cầm pi bị nấy biến cầm pi bắp sâu biến cầm pi áp bị thòng nơi không cùng pi vì nấy ní cứ nhìn dễ cùng pi tầm lấy nấy sẽ là thua sầm cùng, rồi sáng sẽ miên sẽ là bị bệnh mệnh, rồi hoa sẽ đọp sẽ là bay sẽ là pram trở miên sẽ là bị bệnh mệnh, sẽ lấy chỉ tầm lấy rồi bảo mà nông nhận dụng tới cái lấy na bậc miên tầm lấy nấy sẽ là thua thế mà nông nó cứ khai tới chỉ mà nông tầm ra mà nông ép bây giờ, chết và vấn na cái đời, chẳng mang sầm cùng giờ ní cứ ca ập rống bắt đầu tìm mũi chìm này đăng tí tí cứ sẽ là thua, mà nông đại chết đăng miên sẽ là thua nông khai tới chỉ cột nã rồi bảo sầm cùng mình. Chết đắng trơn, canh thì trơn, hay khuyên sẽ là thô. Mà nó cũng khai tới chia cốt thả bỏ sân cùng mình. Thật tốt chết bà công chết đắng lọ chìa. Phở sân bà chết đắng hơi tới bằng phai sân cùng. Anh ấy rừng sân khăn là chắc bàn chìa. Nước nông này này cũng bị tự bấy, cũng bị tự bố, nó cứ vì nây nè. Vì nây chỉ rất cool bột sạch nà. Bọn hiên dây thay chân bà đó. Bọn hiên tầm đáy thay chân bà đó. Cùng vì nây cứ chỉ rất cool bột sạch nà. Bà bột bò sát bọt bọn vì nây. Vì mà nó bằng phai bột sạch nà. Anh ấy rừng sân khăn là nhận được. Chắc mình bật xoắn lúc mình sẽ là bì rồi phải bật xa mà đấy biến vì đây mà rồi pram bật bỏ sát mình sẽ là đọc sẽ là bầm bấy sẽ là pram rẽ xa ở bàn chọc chuôn cứ chỉ ca châu rùm thay ra xa bật xa nà thuây bà dân bà bê tha châu rùm thay ra xa bật xa nà bật tay đầm bấy rẽ xa sở vật tập hiếp nâng sẽ đầy sọc xâm rạp luôn ai đến khuôn nhìn nhóm tờ chám nà rẽ xa sẽ là có mấy kết thả rẽ xa đầm bấy tập bật xa nà đẹp lắm nhìn nhóm là chân ta
khom ọp rôm khom tu miên khom bà riêng tất nhân nhóm ta bà giặt nhóm ná chọc chô vót á ồ tôi than chân với nhân nhóm bà giặt nhóm ná chọc căn sơ lập răm á bà giặt nhóm ná chọc vô chừng hàn tất á viết sma nâng thơ ông bơ là ó nó bay lô nhân nhóm thơ nó bay khuôn này tất nhân nhóm mênh chân nhân nhóm áo ít tiết nó bay lia bóng tự đây cầm nánh bóng cơ sơ khuôn này vô chừng hàn tập kê lốc đâm bay bàn bông thôi này cũng sao là chết tận ác long nâng chết này rẽ xa xa là pram sự vật tập hiệp nơi chịu vật bọc thôi này chia ổ bạc này sai để cà rú chạ tốt thôi này hay tập ra bịa cùng riêng thật nè cùng khăn bây giờ phải dạng ná chọc chô vọt á mà nâng nhìn ông chô vọt đâm bay lốt cà chô đâm bay lốt mình bên chỉ rừng là ổ thế nhìn không phải bật bà dân chô tới chui ổ bà thòm chêm lốt với trăm trái gây rừng nâng là bà lốt ọt nhìn ông gọc mình chừng hàn chán đây bỏ ớt nhìn giống có khuyên cốt khuyên sửa lạc khuyên phê phía đấy bằng tay ta kết thả ổng bơ là ổ đại dương bàn thơ cứ đàm bay khuôn này rúi chạ tục dương mình chọn rúi chạ tục đàm bay rúi chạ tục dương bàn bọn cửa xoá bọn cửa xoá mình nơi không chạy dương hay bà xanh dương thơ đàm bay lộp bây giờ là kết mạch ạ bỏ ớt lộp tới dương kết chọc thơ bọn thơ kết mạch nè thơ ổng bơ là ổ đàm bay khuôn này nhìn nhớ hay công chọc tơ cùng riêng lộp rương chọc chô vọt chân thiết tơ vô cô tập xì không vọt đó chẳng tới lột khẳng lột bật lòng thuyền bật thuyền bật ấy đã so đã ta ham vô cô chôn vọt nè nhận giống tập xì bài mũi đặt bài mà vọt mình ham chôn sọc ham lông chôn sọc nâng ơi ai lột lột tha ham có mấy cô chôn vọt với xì đồn với xì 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 bằng plan từ năm vọt với bạp nó nhận giống hay nhận giống khẳng mình lột xong sạc lột với ta ham lông chôn phùm nâng ơi chú lúc tới bánh bát mà tới bánh bánh phùm rồi chắc đại anh chân tới bánh tới môi và bà nâng ơi xong sạch môi lộ chắc cùng pi từng bấy vì nấy bấy đọa cùng pi vì nấy chỉ cùng pi rước quân là tầm khẳng hai nhiệt nhôm miên sẽ là thô nóng khuôn nhiệt nhôm càng tầm miên tầm lại nhiệt nhôm tay anh sẽ kê đấy nâng không phùm á chắc lá có đại dụ chất sắp cao sắp bất làm sao miên tầm lại tầm mà này có đau phật đau xì lên là bái lê lâu tầm bạn là chạm mà giang tiết nó cứ cọt miên sơn là thô là o sập quất sập cung rung tung cọt miên sơn là thô chi và thô nữa căn sơn chọc cho nấy khơi tụm lại khóc này đây nhom mày nấy và xong có đôi khi ta hiện tại và xong na tới chừng ngay chừng ngang sliệm đăng na này sụn đây về chạy chạy mà đăng rương mà đăng rào miên sơn miên ấy không luôn hay là phải ăn mùi tiết sập quất sập cung pi ăn đang nhận nhom từ ăn này rồi này miên sơn đôi khi sơn lưng cứ chỉ tầm lay mong nhận nhom nhà nam bên sơn mà đúng nó chập đam thay nó có phải đợi nhom từ thơ ca nghe cái lại cái na cái đợi từ châu ruộng bị thi ấy cái đợi từ phơ ấy cái đợi từ từ ruộng sang mà kia nghe cái nó cái lại nhà cái đợi chồng hiên từ bông từ miên sơn là thổ miên là đang muối cứ lưng tầm lay chỉ vật trường mong nhận hay từ ca na dương miên tầm lay miên cái đi thấy nhom từ dây cái lại nhà có cái sạp này châu từ tiệc kế bản địa ở miền sơn châu từ đó phía tranh mà bên phía thì mời bàn cái bạc đi thôi mày mày nhom thấy cái thang ô xong xong hộp tất cái thắng tức ở là môn thắng chọn quỳ chạm mọi cái đam bài sẽ ăn ngàn hộp thả ớt đấy đam bài cái đam tập đi cái bông tùm rơi khu xa cái nên thấy bà dương điện biên sờ với nhá tới nhìn đâu mấy nè tôi sang ấy để con muốn chán đấy để con muốn chán hút đào bà cô bà kia cái này mau ai để con chọn chán ấy giờ đó ai ta chọn chán ấy chanh chứ mua đọc cái lô bị tiền đang tới của ta rồi bà này niệm miên sờ miên tầm lại chẳng nhận đâu ta cho cha ta dê cho mũi ấy kia nó kì tục chật khi ao tầm lại dường chúng nói tí pi cùng pi và sốt cùng pi và sốt đấy nhận nhôm kết thai và hai chỉ miên để thua để phơ ao dường khai tới chỉ mà đủ lọ tham mà đà nó không cùng pi và sốt đấy ba kê để riêng để vô bài để riêng để tập cách để riêng cho ba bài tu tới nó không và sốt đấy miên dễ chán pi pro và put môn là khai tới chỉ và put bỏ ăn bàn trong cắt cá phật phơn sắc xa pi cùng pi về pi vị thi chấm bằng pi vị thi cướp rong rọt bỏ ăn bàn cướp rong rọt bỏ ăn đài chẳng bỏ ăn chia nét chép đăng chia bỏ mốc rót mùi tầm khăn đó nhận được bây giờ bỏ ăn trá đăng mau chỉ bỏ bốt liêm bốc bỏ ăn xâm đáy tầm pi chế bạp trong ca cực rộng vật tế tốt sẽ bất rê chỉ thổ nê dạ cả thổ nâng miên thô đã chất đợt tay chỉ tràn tiệt đại chi bỏ sốt miên nơi khăn nóng cùng pi bỏ tay bỏ đó cứ khăn nóng bỏ sốt nâng tay bỏ đó giá tàn bỏ đó nâng tay bỏ đó dây pi chế bạp nâng không bột sát na có miên dây dây pi nơi dô bái có bột sát na miên dây dây pi xếp tư cách nâng bột sát na có miên dây đồng lại sẽ là thô sẵn cung có bột sát na miên dây miên dây chứ lắm á bởi tờ riêng nó lăng ca phóng kể bài anh trai và sâu nó dây dô bái và sâu nó dây pi chế bạp và sâu nó dây pi xếp tư cách mến dây ta rương tiên sá lập hiệp và nê ta phân năng thế nhìn nhớ nâng bột sâu cứ o cha mến tên mỏng
hay nẹt đại sắc xa nơi không cùng pi nó cứ ai vô mà prapra nơi không sùng cung tăng pi ca cầu phong rọt làm từ giấc ban pre chiếu đối với ban phát ti cầu sol a chết ta tổ ấy chưa đáo nữa nè cứ sắp tăng tay từ tu ban ăn đi pon đi ca cầu phong pi ca sùng đại thôi rồi bảo ông miên chung ngoan ấy rốt mà su bảo ông bằng bảo ông sùng đại thà nẹt đầm bay cầu phong rọt ở ban lõa từ thời che bảo ông ao dự bao tiền đó nè hay mỗi tiết cứ cùng pi pre a bị thom để dây pi pan nhà sọc pi lo chặt nít cứ sùng khăn nè rồi ngày nay cứ sùng công không ai dưng miên nè đại miên là tập hiệp rồi lôi bàn tràn rồi lôi bàn rồi hốt đòn nè khang miên tiếc bay buồn nè khang miên tiếc thông thông trong thông chiêng sai từ tiếc viên từ tiếc vì miên là bậc bàn này hay vậy lấy nít bàn nhà bị chôm là sùng khăn mỗi chụp bộ bị chỉ chuẩn không ai dưng cứ bàn nhà sọc hiệp lo chặt và mang ngày muốn nít khơi cửa nhà mà nè còn miên rosa hay còn chuyện nè rosi tam online hay quạt nó chụp chay đấy, chặt chúng ta quạt trên đấy chụp chay mũi đấy, quạt rô lộ đồ ấy trở nên lôi ban tràn, cửa xa quạt tuần đệm miền hôm đó bao chăng chăng, rồi nấu tiệc vì miền bắc nam này, bắc quạt họ xa mùi, thà lời nè, quạt miền bắc nhà depression, chúng mưu bắc nhà lời chết, hay quạt xâm ran ăn lụa thì, dục mong mùi mong pi hay nghi bao, cô vi cho cô vi lang thông mấy cái đấy, cứ xâm ran ăn lụa thì, hay hạ bệ đôi chim miền say màu luôn và lại quạt thôi quạt ông phá ở là hồ chân tử chân tham gia kịch thả rồi ngày nay dùng công mà dùng phải chôm một lần này nhận dòng khơi nẹ rô si miền bàn quạt miền ca từ tuôn khó trời khu phục quạt miền bàn hà tràn rôi chùm phúc để màu phải chôm cho mình còn chân à ca pra khu bà từ lực này cũng vọt lại xin xin nâng căn này tràn mình chết cực rôn rôn này ở bàn đó mình chết ọp rôn chết rôn này ở bàn đó mình chết túc skat à kì lê toàn hà rìa kia tô xa nâng ở bàn đó tế ai phải chôm nâng bàn hà chùm ngư phá chết hay nẹt để miền bắc nhà chúng người pleasure nó mỏi nhem mình dây mua dương tham đa rồi đi tiệm hộp bài hộp tức thì mua dương phần tập tiệm vẫn cứ còn thả đây mình lộ vào đây nẹt bắc nhà chả na anh mà khởi nhận nhôm để mà scroll đấy nhận nhôm phát lên năm trung hoa bảo rõm nè này tầm khăn này hay chúng người pleasure nó vì bắc đà mà bị cả ta bay tầm khăn cả ta sùng cúng cà rốt nó không sùng cúng để dân chùa bắc nhà đó hay cái ta chỉ xác cứ lên cài phải dưỡng sau khi phép lên cài dưỡng mình lõ hay cái ta tìm bấy cứ cái ta phải chật phải dưỡng để dưỡng mình bàn ọp rùm lõ nè chẳng nhìn ông khơi nhé nơi không phải hạ bị thóm thì dưới em bị bằng hai chất chết thật rùm đi biển hai chất chết thật mình rùm đi biển đi bởi dưỡng riêng ở bàn lõ bởi dưỡng ọp rùm ở bàn lõ đọc sài bằng hai phải chật dưỡng bàn chân dưỡng miệng tiết mò nơi bằng bởi dưỡng đầy cà tốc miệng đầy sọc đầy ẩn chẳng trở đọc sài bằng hai phải chật mùi tiết bàn dưỡng miệng đầy sọc đây sọc đại ca lang pi bát thô nó mình ao nhôm từ lấy băng lan thay rước có băng tiền chào băng con một bốn đấy ao dương ập rộng chặt đại bàn ó hay ao dương riên rồi nơi chỉ bôi nâng độ bao trong bình khuôn dương và cọp đại smart đây anh ấy riêng tầm khăn mình tiền bằng chắc ban cùng pi bảy bị thom đấy chia cùng pi để đo sải ba nhà hàng lấy chặt ao chấm bốn tay mà đó bảo miên pe có cua tay chấm này pe riên bảo miên pe cua tay chấm này pe sắp đại bàn tràng chui đo sọc của phép lợi chất dương ở đó hay ta sọc của phép lợi chất dương ở đó hay bị phục lộn đấy cứ sọc sợ bài mà mày mày đâu ngày nay nhau mình sợ bài chất á mơ tới kế khơi nhìn nhâm mình nhêm sau sợ bài đi dây dần á có cả tục này mày mày đâu ngày nay nhau chứ sợ lăng tư rồi vơi anh á kế mơ một dây bịa bà rùa bịa bà play như ý ở dương sợ đắp mất cho ai sao kì nôm từng côi mọt sợ bót có mình sợ bài nôm từ lên than xuôi nà có mình sợ bài bắt đọc bê là rõm bê play chất dương sợ bài với nhá coi nhon rằng anh nhâm tài mệt mệt nhọc nhâm được dây cát ấy đôi mình đang cát ấy bắt đôi bài chết mong nhâm mình đang ta chạy nào tới rồi còn mấy chúng đang khởi nhâm tài như thế này anh cứ sờ bài phải chết mà chẳng chẳng vô chết tục đã nãy giờ đúng cùng pi tập bay nó sầm khán na sầm rập cà ri chấm sầm cùng mùi ở miền cái sọc sần là phía phải chìm sẽ nhiệt nhôm chìm bột sạt nó còn tạm đòn mùi tiệt cùng pi bắt tay bảy đoạn ấy cứ tầm nang ao tập bột nhiệt nhôm của rốt tam put ở ba nơi không có bị bệnh tay bệnh đó chúa thay nhiệt nhôm của rốt put khơi thô là bỏ bỏng cứ chúa thay khơi bệnh tâm tam put để bỏng tâm tay chỉ mới vẹn cái lĩa khơi thô cứ khơi tật thay cuộn bởi chọn khơi bỏng cứ từ khơi thô bỏ bỏng dần nè nhìn được nè trong màn miền biển mai mới thấy thoại cùng bệnh bác sĩ mong thoại cùng lục xoắn bà con nhớ sợ đọc bà dương thoại cùng bọn mình bà cọp đại bà nhà mình bà cọp đại sự thi mơ mình khơi nhầm bị thô về đây bà bọn tế cả thoại cùng bà dương cứ làm thoại cùng xin mong mình bà bọn thơ bị xin mong tại mình chăng
Tại bởi sao dân thoại anh cung bóng hay rùm lực tạo bố tình yên bóng bóng đôi thua thoại anh cung bóng mình chắc nghe bột thêm thòm bèng xong thêm nâng á nâng ấy sâu thay rùm lực đó bình đêm bóng rùm lực đó bình đêm bóng hay nức hình đó thua bóng nức hình đó xong xa vẹn anh nâng cứ miền này thật thua dân cao tự ấy chết là hay ai chạy thua tạo thua bóng tiết anh nâng cứ thoại anh cung phát bình mong bóng chứ lấy nhóm hay mà ấy sẽ câu nữa sọc tớ nhanh nhau này câu nữa sọc bay vào ống câu nữa sọc tớ nè ngay còn một bộ chìa phải xong bật tay thay cũng mới đo xong cái rát nạ xong cái rát nạ bài tử miền ở đây xong nâng sao mặt được xong ở khơi đó côn nó bao phải xong thay cũng mới khơi đó dịch ấy là bao phải xong ở khơi đó tuân ti bao phải xong ở khơi đó xong xa viện chùm non bốn đây vào ống bàn và rách đi tiền tới ở hải rùi chạy tục hải dưỡng tới prang tàng chứ lấy nhóm prang tam ô vợ ông tự hỏi nhóm tự khom prang bị bắt ông ơi là ô tự tam vợ ông đây rồi nhé à nó cứ rương là ô thầm rạp dữ nó nhóm nè hay chặt tục tha thua từ ngọn nó cứ tầm nàng ơi vợ ông nó nhóm hay mùi tiết cùng pi bật tay bị đó cứ đầm nàng ơi à so sắc à so sắc nè nâng bột bột tập nè dương chọn đăng bột bột tập nè mau cao đang là bị bảy bảy mấy ta ăn cùng pi bật tay bị đó đăng à so sánh à so sánh hôm nay bài phật thầy này dùng cái gì rồi ngay cả sách sàn ở sala riêng cái vô riêng chỉ đoạn riêng ấy dùng mà riêng là mấy vị phía mơ thật tới riêng à so sánh hôm nay phật thầy dùng được vì mấy hay prà so sánh phải sạc máy từ xây công ty phải bị đoạn tầm nang ở chiết sạc mà ở trà này nhận nhầm trong sách sàn bị phía bệnh ấy xây từ bơ công ty phải bị đoạn nó mê phía nó nâng tầm đoạn nè phía phải lấy sang sự phía hôm nay phía ấy nâng hai mũi tiết vô đăng bị vọc và thô phật thật ná nâng ăn đi nè thôi dựng đằng thảo ô Phật Sát Na nơi thầm mấy ca lời bọn trong quanh nhạc hay để lê cho lòng đằng vọp thô ảnh đi nó là bị bài mạch ta bước trong công phí rằng ấy mình dê bị khám ai nè mình chẳng nhầm công phí bà trai bây đó mình dê bị khám ai nè dê bị Phật Sát Na Phật Sát Na nâng nâu nè nâu đi á bọn ta chụp bà bát ở trên tổ ta chụp bà bát bâm đi xa ta chụp bà bát ở tên rồi ta chụp nêu xa kha ta chụp mà hà sẽ thay ấy anh ta bên đất ấy sân đi ta có hả ta chứ là nhóm an tất cứ dân vô đăng pi bộ phận sa phật sa na nơi bát thiên địa đang bị bệnh vọp và thôn địa đang bị bệnh bệnh khó bị dân bị bệnh bệnh ở dân phật cả bị thiệp nè hai mũi tiết dân ai sát xa cùng pi bát trai bệnh đó thưa dân tiêm toát bị chủng nói khó chủng nói tới rồi bao sung cung không ai dân tha ra là ngay dân protibat trai ở nơi này dân protibat ra ngay đang vì miền cái này khá đang vì áp bay chủng nói chôn là dùng pi chẳng dân cua tập đất mới hai dân một tiêm toát ha thưa tới về bạc bỏ đó sẽ tệ mà ở đấy thưa tới việc bắt bỏ đòn tầm lấy nên sẽ là thô sùng cúng thưa tới việc bắt bỏ đòn kết dụng là bỏ chiếc xa dưỡng dưỡng cua kết bị chàng ná nó không chết ta không chết ta bà nà bà đấy nó nhìn không ế ở dạ bắt đòn nhìn nhốm cứ chiếc tầm lấy là bỏ chiếc xa khả mày kê mau bị kéo kê mơ bị ế ở dạ bắt bỏ nhốm kê thay chiếc xa khả mày nâng mạch bởi ọc mà ta bởi chọc bị lời dồn hoa vào phía ngồi mà phép bắt tầm lọc trường kê thay khả mày nâng mạch đấy sự bầu chào từ đó bánh kia từ xe của họ đã Facebook tha mau mai sự bầu chào na coi một plate bắt tầm nọ trường ế ra bọt phong nhìn nhóm cùng nọ áo chỉ vứt được bọt và tay chiến mũi nhìn nhóm cùng mọi tha nhóm phơi sành nhóm sành nhóm nhóm phơi ấy của bán đấy từ đấy phe bọc nhóm chụp nưa bọc nhóm nhóm tra đăng tha sạc cam mà phe phong nhìn nhóm nọ cùng nọ bọt nhìn nhóm cùng nọ áo chiến ra mũi bọt nhìn nhóm phơi mình trăm trời tết chiến ra mai đừng ao thổi mình bịa bòn từ đường nhiệt nhôm mình để thế bịa bòn chiết ra từng bốn này nhiệt nhôm đôi khi một lần chưa ấy một lần thua ấy đang từ kết đó ô bà anh thua nhưng tăng bạc bò đọp một tasna để ót bà anh thua nhưng tăng việc bạc bò đọp bớt tay chiết để ót từ kết ở miền tây này nhiệt nhôm có mấy giờ thua bạc nào bạc đấy nhiệt nhôm thua từ luôn ấy thế phần tay ở mà thành nhiệt nhôm miền mà nung mình để từ lui từ nọp chơi cái ta cất mình để ta phần là tao phải kề về từ lái mình nung mình để mà chiết ra từng bốn từng nó nhận nhóm phải giặt á, ở quay cái đó thôi ấy cái đó thực kết đó chết ra và tê chết môi và tê khả mai dương môi co sang và sát co sang cô co sang tức đây thay là xa về tê cơ bọn và thốt hay đọc về dương màu chết màu chân non kháu dương một lành và thốt khả mai dương ở nắng dương mình bên chia ở đây cô được tài nhu lo thế nhận đâu nế và hay nè nếu chia chúng nói tầm khăn này thì mà phép lớn vô máu mình ở thế con tầm lấy này cũng bị bật ra bị đoạn nó chẳng nè hay là nó mình tê xin à tại anh tê xin à kê bay nhờ đồm nè nào bị bỏ ăn tiệt thì mà mình bên chẳng ai thì tê chẳng có bàn phải chạy lớn nếu mà nè người chia sẻ nhận đồm nè là xong phải chọc bằng năng chắc hay xong châu rung tây o an mô tên đề chứ mùi khổng nhận đồm tầng ạc nè nè đây là trên đẹp mê tê chết là nhôm thua đi trời rồi công ty bất tài bất đoạn nó sung khăn là hay thuê ở bàn trà ăn tấu hay complete cho room an phòng
hay bởi mình trẻ so an thế nhận đúng được không YouTube được không ấy miền ăn khá miền đồn chi khá còn an nói dừng sắp lại cho sắp hay bẩm bán sắp ở đây bị đọa thế có sắp thô tên xa ưu xa sắp ấy nhận đúng bởi trong cái prai chỉ vứt trời cái prai cả lại đi môn dần hiểu lấy nhóm trong cái prai chỉ vứt nhận đúng cái prai cả lại đi môn dần bởi cái prai khua các bạn cái prai ca kết dược bạn là ổ hói chỉ vứt trướng tầng bởi một nông dứt đất nông chỉ vứt cứ đất nông tạm diện chết cùng đất nông tầng bởi chết cùng đất mình cao tới tầng mình bởi nhóm lấy bởi mà chẳng đăng thành nhận đúng chứ mình mách mà chỗ nông tiền nhóm lập sao bởi khôn xa ra mà dê nháy áo dê nháy nâng bàn này ta chết cùng đất mấy đấy khiêu cho ổ mình chẳng nhóm nâng hãy ta chỗ tới khôi xa lưng đầy khuyên bởi tục tức cơ xa tiết bài cơ xa cơ lãnh kênh cơ xa mình đưa nâng mấy đấy đám bay ai khai tới chiều mình đốt đầy miên xa miên là o miên cây xa chết là o bởi chay xa chết là o mà nó xa chết là o đô cơ lãnh như xa đô cơ lãnh cả kết dân ta nhìn nhóm chắp đám kết trâu hơi anh dưới cơ trâu đây cây phải dân cơ trâu đây nó nhìn nhóm bởi xa ông ạ nó mô tình đi.